Horas, oras ba yung mga kamanami nanami anggi pinariwot. Oli ate matadok tutuhat tabo itapadupang di channel langsung siturus. Lama naringoti taringot tu Turpuk Epistel di Minggu tanggal 10 sia udah 10 seda tahun 2027. Ketika mengajar di Institut Agama Kristen Negeri Tarutung, nakpe jurusan perjanjian lama pada Nairobi, di Leodong atau les homiletika mana udah perjami tahun. Kalau di tiki mau dokol tuh kadongan nanang master karena calon doktor. Asa ganuk perjamida di hurian itu hatta aka perjamita ulung dan gawe perjamita ulang pengkotbah ulung bukan pengkotbah ulang. Jadi asabui ulung perjamita na terlumui pasti ikut lam babagasubuna do patanakom muna parabino tuam muna taringot tutur pukon asa semangat temu perjami tahun jala tunggawi tulusan naudi kamu di perjami tahun ini. Jadi postur aku tongko subscribe muna jala palu muna lonceng di videon asa anggio boy dapotak dongan dapotak kamu bagi kamu tok kadongan anggio tuk tarida akka berita naudi nazida. Tanggal 5 Februari tahun 2027 nunga gawe jamida gurang turpuk nanang sitak kasata saunari. Alai saunari gawe turpuk. Ni pistel mungkin jamida ono tari pertanyaan. Bulu maus perikopi banak turpuki jamida honon. Alai tong akka gawe perjamida ulung kita. Perjamida na terlumubi. Dak perjamida ulang na saya manggulang-gulangi akan nahiaji nami tahun na alai paheba-heba ondo. Jadi pas waktu tuat tameta sudi lao memulai panak kasiota di turpukon tadalo mapadongani on na se tuhata asini rohani tuhata Jesus Kristus dot holong setia ni Jehovah amai dot persauran itu di perubadia ma madongani dot masuk kita lau majakon hata berita nauli nagawi anggu duata di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Berita nauli na nakstak kasata hamunamang do taunay nang ima sian Jakobus bidusada ayat 22 1 ayat 25. Jakobus sada ayat 22 1 ayat 25. Takas sama dulu tata ai gabe si ulahon hatai mahamu unak kolak panangi-nangi akan apa otoh-otohon dirina ai panangi-nangi di hatai anggoso di ulahon tudus mai tuhanak napa bereng-bereng rupa ni buhina di sorminan ai di bereng do dirina dungi lau mai bana gabedang di boto ber rupana alai nama mereng turus tu bagasan haduaon na sudenggani jalamia disi ima na mertua marhite siap pangulaon naing anggo so pananginangi na magkadupahon si ulaoni tahe ibana ido sahat na munanahin naolongan na mertua imahalak na mabigi na mangatusi mangauhom magkanguduhon doho mangulahok kata itu hatta. Amin. Di almanak tai di bando usul tema alayau yakin usul temahon ala ni pengaruh ni evangelium si jabidaonon
tanggal 10 siya ini siya nulangan welu ayat pitu 1 ayat 10 ayat 20 tidak disi una kelubahon dewata mau lo papi itu nih sasitong atau natar suraton molola sabulus pinikiran alai tahu sih mak ayat narong ko saha non natar suraton asa una halubahon narong ko dewata anggo kadongat terus di bate manio madok si gawe si udah katai mahamu jalan tanggal 5 Februari tahun 2027 tong donungan jami tahun di utupon turpukon songon jami godang jalan nunga pinatorang di si ya lau mangulah katai iko konsisten jala akadia hatan itu hatta si udah onoton nungani arbis di si saunari nangga bebe ulang kata nakpe intini jami tahun tak pula mubah alai baru dalam baju kita tu ayat 25 nama dok alai nama mering terus tu bagasan haduaon nasud dengkani dalamiyat di si imana mertua marhite sian pangulonna tu si maju kita asa buita berengan non asa unak dalu bahot tu atta itu tu tu si Jogjakus madok dol mau sai komar sorminan do ikol lalu tujuluni sormin markatsa asa wi di bering buina alai si gawe si hataudi molo hola salpu si di dang dingok be buhina anggorak semonia hulala alana molo hubereng di katsa di sormin buiku hubereng ko landong narong bisa uli siung kiso bisa wingo di barwari wewe ni kat na subudu pa magondo pinwangi alani molo dingot halak buhina totu molo lai mana mara marhudu garri marsuri tu kota mar makeup salpus ini kan begak memana kan pasti yakin do dirina begak gue mana anak pe jojo dulu ni korosor mini be ini nggak dibering mana buah begak nggak isor mini alai mulu lupa do tutu bah itu na salah enak diboto di dia tohonan akan asuma boto songo dia buhida itu na soma boto hudulan na perhudulla dan diboto songo dia sahalana alana kita pangiut di Yesus cai tadok do ubereng di buhini Tuhan Yesus Kristus ina do totok kabuhiton manggobar buhini Tuhan Yesus beto alana nak penetar surati di do di topar kita terus turbana terus tu pangalaona jadi do bana sai lahita tu sormin mamering buhita buhi nadeng gadope barang dang buhi nada medope songo buhi ni Tuhan Yesus barang buhi nong mutung terus yakin doa tapi li dua kabuhi nadeng dang mau tetangga sundang do berjaminda kapan angkat akan pakan idong ngamai orang kosong di itu sebetulnya lawan jadi tahun berita dari dak kauratuk bawa tusol mati saung dan liwa ibu do iba ke panggobah mengganggu sebetulnya lain apa itu nanti tapi mereka pasu-pasu tuh kita pananggai jadi adong go sorminan tu dirita nasosongo sormin na jabi ima namarhides ya sormin na nilion dito atay buhay tabering turus tu bagasan haluaon nasod denggani jalabu hitam miad disi danggabe liwat lao
asa mertua hita. Jadi sorminan na luar biasa di. Isi dohora nagabe sorminata. Nagabe kata sabu hita merias diri di si songo Kristen natama. Totu sajo ko barata sorminata sorminan nabu idota bu hita si kola Tuhan Yesus do. Hatari dan ni amai jalan narak do tita mari todi perbediai. Jala mulu tabiring di buhitei buhini Tuhan Yesus na laboki na pasay hudusay buhini Tuhan Yesus na manubus sitay na toktong dame madadupok kita buhay mata berek turus haduaon di bagasan diri Tuhan Yesus itu. Jala di bagasan haduaon ni mahita mangulu. Haduaon ni ay songonod do holong niroan dewata di pertiwion. Pola do anak na nasasada di lehon asa unang mago kan una porsi di mana. Alaya sa hangudo sa diling-liling na di mana. Ino tong natabering nagawe sorminata. Totu memantul may itu hita jala iko berengotta ma ay songonod do holong ni rohatta mangida dong atta tabay do dong atta idot dirita ay songonod do holong ni rohatta mida tu hatta tabay do nasa gugu nasa pikiran nasa kosa do nasa narong di hita makkaholongi jauh wadi wata amai marhiti Yesus Kristus ngonito holong ni roha itu ay nomor sormin ima tadana nongulu hita miad di bagasan ni jala Tuhani miad di bagasan kita ay marlomoni roha do todini Tuhani mian gabe mabay dirita jorona jala hita pe ikonulu miad di bagasan ibana ido namar hatuaw anggolari do siya nitong bana makadupa ho diri damay mululari do mulo somar roha pakoko be songo Tuhan Yesus si huto Tuhan Yesus si adang na tu sabi ngalari api siya pelaki jadi ala Tuhan Yesus maroha pa kokopon tutu ganu pita na marsormin mameri turus tu bagasan haluaon na sudenggani beku maroha pa kokopon mahita to mulu tabering haluaon na bagasan Tuhan Yesus si nunga di sesa dosata nunga di leo tu hita ngolu na baru do persauran na baru totu hita pe kurredi ma manesa akadosata manesa dosa ni dongata yang go jolma si sakui sai na sakui dosana dakulat dosa di dongan na sakui dai kon ulu do song Tuhan Yesus dong manesa dosa di dongata ikon ulu mahita manesa dosata pasai sahod dosata doh manesa dosa ni dongata itu tuh namar sorbit tu Tuhan Yesus mamereng bagas haluaon na sudenggani di bagas Tuhan Yesus Kristus dala itu pabainan ni pabainan dakolan hola ramah tu halak jujur makatai burju mulaulaun dakolan ning akau parulaun naringgan ne parulaun naringgan mah tu mulumia kita di bagas Tuhan Yesus kan tabay mapu na ay dilo songo dia di pangidoroham nang benon ni halak tuho bay masongon itu iba na indro ido patik na bel getong nang na maralo patik tu si ima sudah honota maragam-ragam na cara ni mabay ni mul songo dia benon ni halak tu hita batabay masongon ni tu halak katong jadi mulo na dengkat tu tabay tu halak na tu natapangido do banon ni halakina dengkat tu hita nakpesay songon sudak songoni otomatis atong tang otomatis hita do pa na perlu mabay otomatis na dengkat tu kadol mana marson mi kita markanca Tuhan dirion ni Tuhan Yesus Kristus jadi mertua do hita si alan dia dangong nagtabu ngulu di zolma nawa ngulu di bagasan
dame do tolong ni roha. Danga no tabu siang ngulu ni zolma na mangulu di bagesar dame do tolong ni roha. Ay mulu tu sudi zolma hita mardame so na si Paulus so na do Tuhan Yesus pas saon dosan do takaro ngamas mardame baru roho tu awin na mono mardame do hita ima ngulu no tabu. Ya nak saya mengaluri bikat sita ma perbedaan. Bainahay. Ate. Mulu holong rohata. Opat macam holong di do alak Yunani. Mulu kalak gurik. Ada saya dari do kalak Yahudi, Ahab. Na opat macam ni rangkub bu na opat di sini. Mulu sampai satu itu holong na songon na ni ban itu aja kita holong agape. Bagus me. Mulu sampai do hita tu holong persaudaraan, pilia. Ate perdonganon. Holong persaudaraan, peramaran gios torgen nasing, nama celengkan, ketewuri, para menurut tahu sini dah. Jadi itu dua ini. Ate, ai susah riba mulok saya dan musuh, nak piok seribu dongan. Kan itu naik. Halani holong ni roha, mamering ngulu di jolmaun betul sulima, unang ang musuh diba. Dah mebe itu sih, holong roha tong lagi. Tu ngau pe holong eros di kita. Eros nama terpasu-pasu mbak. Nggak bisa ngobiang pengalaut tadi sih. Alai ba hormat do hita do tuhate pasu-pasu do tuhate dekat. Unang gawe sama siahap do sisi bersiahap gorre. Alai tong mengkhianat Tuhan. Kayak mano babel na sida. Nang bisa mo ni. Kaparulon na dengkat do diojor holong eroha nang nisuan di tuhate itu ita tabir holongi di bagasan Yesus Kristus. Beges satu haduan nadengkan nabinan itu hatai. Jadi sianidu tadi bangi sudi. Manang namar guna jamita odihamu tang binoti. Manang namar guna jamita nahu jamita hot tanggal 5 Februari hamu mama mikiri. Alai holong ngero hano mangodori banani atau tu hamu. Dangalani pade-pade. Dangalai napa malo-malo ni ba alai tung holong ni ro berbunyi ha persel do bang do taun nai nang. Urang mano do ang bener tiulu geu na te. Alai hum malo do hamu alai bagi hamu di tu hamet to. Asa masih Allah kita kan itu merhite medion. Jadi ta coba mamering munakola mamering mamulus di sormin na Somali. Mamering beges tak ko labuhin sa Tuhan Yesus di baring kumpara ni daw. Alay beges tu begesan. Hadiriun nito hatta na mga leon haluon na denggani. Jalamiat kita sih. Alamat ni Tuhan Yesus. Jabuta jabu ni Tuhan Yesus. Sudah si miak kita. Itu kamu do namian songo naik namian di bagisan neber. Ate itu namanya itu, jadi dang lari-lari, dang liar-liar. Ngailo Tuhan jabuna saya lari tu hotel lao berketi. Dang do inate do ada nai jabu. Dang binati kosong ni. Alai mulu sudah kata itu hita, miyamma hita diugasan itu hatta. Miyamma hita diugasan itu hatta. Jatuh siang mula patan ni. Uang munai pe ugasan itu hatta do euria do mapunan itu do. Nangi miyamahamu isi asal nangi pat suasa kamu akapada fotamu na nauli alai terus mek kau mabangu kadol mau di jauhmu di keluargamu hitungan di masyarakat ta bulu wido hitungan di negara asal mia kita si bulu mia kita tong di si mia lapatana dan lari-lari itu dia bertempat tinggal hidup di situ. Jadi tak biarin masa takas di hitai. Mulumnya kita di negara tahun negara di Indonesia, negara Tuhan Yesus do nak tayanati. Taulah ma kajaran ni agama tai khobar tu holong rohana binan itu hatta tu kita. Ai wearing di Indonesia manang na berdaga mo nakagamaon. Dangan ongon na semangat rokolong roha. Dangang na mga mamudahon ka perbedaan kebencian do aka sugu di roha bapa tu bede daw.
naritik gumulong jol masongoni para gama naritik gi iko sialor de tongi alai hita taberek terus sebagai sebuah holong ngerohan dewata di bertiur di hita sendiri asa sampai madu hita jalan mengun di bagai sekaring gano di dotung kan dari hita pe ku berusaha matto monomir do hita di karejo dan di lun itu hatta itu hita tawoto ma dalam tamengap di tutuhan do karejo te do mengap di tu ne itu jabuta tu keluar kata do mengap di tu ise tu negarata dan niat kita ringkat di si orang lari-lari orang gawe dalam mengkhianati negara mengkhianati keluarga mengkhianati masyarakat ulot tenata ini hidup benar dak tapi kau lau menjual narkoba do nasengai alaman usai negara di dak kolong rohai bolok kamu na sulit kau muna na manusai negara manusai masyarakat mangan berjujiu ni pertengge-tenggenu ni pernarkobau ni dot akan asing-asing ai do pe pergado buson dot akan madongane karibini halak ba unang di ulah betongi tinggal huni sudi akhirang dalan ni holong rohai akka harubudet dek semua ni budet kadarapati udah semua nih dang liar sudiri woto akan ada ingkat sudi jadi unang gawin ubenggan akka binatang isyak kita itu tuh kudumengkan do hita sudi deh hita do nama kuasai na sida jala hita do mengerjai sudi ke binatangi jala hobar tuatan itu hatta udah hunut ma akan ada ingkat meredup sudi akka purtibio do akka papahan do nasingai kan itu jadi mulai do kumang udah katai nang julu tabirik gue sudi beges tu beges kedua naring gani kirang gue halak kata to ang pun ada di ke komunis ang pun ada di kapitalis ang pun ada di ke sosialis alai lu bisa ni do beding karena bodoh tabirik beges marsorbit tu sorminan dan lilu tu hatta imahaluau na sudenggan nong ni pasu-pasu tu hatta tu kita luar biasa dukane Tuhan tama perguguyuk kita mabanak kadaring gani. Tuhan tama perguguyuk kita mengulahon akaulahon nama patuduk kita nongjol mana mertua. Ya. Ada kola panangin-angin nama kedubau kita. Alai si ulahon aha berita nauli hatan itu hatta daw tabi gimat to kita. Asa terus terang mah tuk sudai purtiyo magkasugo kita ang berita naudi na Tuhan Yesus ito tapeop taulahon monang guhita tung mago pero sata tongko monang muse akan nauli nokta sa urun ito nga ni bang sota ito nga ni ngulutay jadi unang marnaluja hita manggulahon aka parbuini ni haduon na ringgan nokta wirik takas dibuhin itu hatta di blaun itu hatta do diangguduan na ditupakon itu hatta tu hita jadi mulu gawi siulah hatta imamu pak kasau mesi lampa bidak kamu pak bagas sauma hobar tu jamitan tanggal 5 bulan 2 tahun 2027 ya teh amen martangnya kita pas memahami Tuhan gawi siulah hatami jalan dabui maberik bagas tu sorminan nami ima Tuhan Yesus Kristus nauk patupahon haduaon na sundingkan di kami ima sorminan nami jala luas mahami mian di bagan haduaon na sundingkan itu Tuhan jala sianima bui kami mengulahon akan aringgani jala gawi ngudu nami meu benadak terhalu bahwa kami sudi akan naung uberek kami didirin di Tuhan Yesus nagawi di bagasan diri nami tong asima rohap Tuhan ramoti bang sonamion padahal siap pergutu-gutuan alai batubu maka holongi roha do dame di tonga-tongani bang sonami terlumuwi dia ke bulan-bulan tahun-tahun politikon asa dawa kehagut turun alai dame na sumurungi maboy di dai bang sonami do turiami pasu-pasu huriami Tuhan saboy tong marsinordang na sida unang gawi kasih halupa hon pudab na sida alai da takas mangingok da makanguluhun pudami sudi huriami Tuhan dang merdiaibar pasikop tang yang nami Tuhan
Ului mahai meriti Yesus Kristus Tuhan name. Amin.